Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсен тӗп тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Кӑтартусем япӑх мар. Республикӑра 65 хӗрпе каччӑ тӗрлӗ предметпа 100 балл илнӗ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗнче икӗ предметпа 100 балл пухакансем те пур. Шупашкарти 5-мӗш тата 2-мӗш гимназисенче, 3-мӗш лицейра, 61-мӗш шкулта, Ҫӗнӗ Шупашкарти 12-мӗш, Канашри 8-мӗш пӗлӳ ҫурчӗсенче вӗренсе тухакан ултӑ ача пӗлӗвне ҫапла пысӑк хак панӑ. Ачасем вырӑс чӗлхи, обществознани, физика, математика, хими предмечӗсене лайӑх пӗлни курӑнать. Ытти ҫулти пекех апелляци паракансем те пулнӑ. Пӗр ҫамрӑк хӑйӗн пӗлӗвне тӗрӗс мар хакланине палӑртса заявлени ҫырнӑ. Ҫак утӑма туни ӑна хушма тепӗр балл панӑ. Паян шкул саккипе сывпуллашнӑ хӗрсемпе каччӑсем аслӑ вӗренӳ заведенийӗсене вӗренме кӗме хатӗрленеҫҫӗ.